Prophet. Go mo leithscéal. Yeah, tá sin go breá. So an bhfuil aon deacracht leis an leis an méid atá feicthe againn go fóill? Rachaimid fríd sin just ar eagla go Okay, yeah. an bhfuil aon an bhfuil aon rud. So deir daoine gur comhartha é, comhartha sin sign go bhfuil an duine ag dul anonn in aois nó ag dul anonn i mblianta má bhíonn siad ag dul ag caint ar an tseansaol. So ag dul sin i gcónaí. Má bhíonn siad i gcónaí ag caint ar an tseansaol, is comhartha é sin go bhfuil siad ag éirí aosta, go bhfuil siad ag dul anonn in aois. Na laethanta a bhí, aoibhneas na hóige agus a leithéid. Más seo an cineál comhrá a bhíos ag duine deirtear go bhfuil sé ag éirí aosta. Agus is dóiche go bhfuil an ceart acu. Tá's agam go bhfuil mise ag éirí aosta ar scor ar bith, nó ba chóir domh a rá go bhfuil mé mo sheanduine cheana féin. Má mhairim beo go ceann 2 bhliain eile beidh beidh na 70 sroichte agam. So, na 70, trí scór sin 60 agus 10 sin 70 bliain d'aois. So, beidh na 70 sroichte agam. Aois an duine de réir an Bhíobla. So, according to the Bible, this is the age of man, aois an duine. Ach ar dhóigh inteacht, nó ar dhóigh éigin, ar dhóigh inteacht, ní mhothaím go bhfuil mé aosta ar an ábhar gur maith liom a bheith i measc daoine óga. Ar ndóighe, tá mo chuid gruaige liath, an méid di atá fágtha agam. Na fiacla a thug Dia domh is fada iad caillte. Tá moill ar mo choiscéim. Tá mé bodhar i gcluas amháin agus níl éisteacht rómhaith sa chluas eile. Ní thig liom feiceáil gan spéaclaí. Tá piontaí cnámh is dathacha orm agus bím de shíor ag caint ar an tsean-am. Na trucailí uisce, na tramanna, na cluichí a bhíodh ag na páistí agus mé ag éirí aníos in iarthar Bhéal Feirste, Na réalta go scannán a bhíodh ann fadó, Charlie Chaplin, Tom Mix, Hoot Gibson, Pearl White, Mary Pickford, Mickey Maguire, Snookums, Buster Brown, Douglas Fairbanks agus iad uilig. Bhí a lán tithe pictiúr ar Bhóthar na bhFál san am úd, an Clonard, Diamond, Arcadian, Broadway. Ní bheadh le híoc ach pingin amháin le fáil isteach tráthnóna Dé Sathairn. Agus an té nach mbeadh pingin aige, nó bhí na pingineacha gann i gceart an uair sin, D'fhéadfadh sé dul chuig an West End ar Bhóthar na Seanchille, nó ní bheadh le híoc ansin ach súphota, a jam jar. Oh yeah. Iontach maith. So, ba é, ba le Joe McKibben an sean an scannlann, scannánlann, gabh mo leithscéal, agus bhí ceann eile aige ag barr na Seanchille. Picturedrome an ceann mór, ach ní thug duine ar bith, ach níor thug na daoine ainmneacha sin orthu. Wee Joes agus Big Joes a bhí riamh orthu. Fear mór ramhar dearg-ghrúiseach a bhí ann mar Joe. Agus bhí sé de chlú air go raibh an tóin ba mhó in Éirinn aige. Nuair a bheadh daoine ag cur síos ar dhuine éigin a bhí cineál bómánta, déarfadh siad, 'Tá an diúlach sin chomh tiubh sa chloigeann is nach n-aithneodh sé idir a thóin féin agus tóin Joe Mhic Phibín. So, Cad é bhur mbarúil faoi sin, eh? Dearg-ghrúiseach. Dearg-ghrúiseach, so grúis sin cineál na pluca nó your cheeks, so red cheeked, so fear mór ramhar dearg-ghrúiseach, red, red cheeked or red jowled. Maith go leor? Yeah. Aon rud eile, a chairde? Cathal, na piontaí cnámha dathach, goidé an chiall le dathach maidir le piontaí cnámha. Fan go bhfeicfidh muid. Siar beagnach. Tá. Fan bomaite. Tá piontaí cnámh. Sé na piontaí cnámh is dathaithe. Na piontaí cnámha is dathaithe. Fan go bhfeicfidh mé an bhfuil rud ar bith san fhoclóir. Bomaite beag amháin. Is it rheumatism? Bomaite beag amháin. Stabbing pain, pang, twinge. Maith go leor, so piontaí, stabbing pain. Maith go leor? Maith go leor, Cathal. Sin na dathaithe. Cathal, gabh mo leithscéal, níl mé ábalta pictiúr s'agamsa a chur ar an scáileán. Níl mé ábalta an pictiúr atá ann anois maidir le 3 phrionta, níl mé ábalta iad. An dtig leat é seo a fheiceáil? An dtig leat an scáileán s'agamsa a fheiceáil? Thig liom. Bhuel, tá sin maith go leor. Fhad is go dtig leat seo a fheiceáil agus an téacs atá muid ag dul dó. Maith go leor? Níor mhaith liom a bheith dímhúinte. No, no, tá tú, tá tú go breá. Tá fadhb éigin leis an físeán s'agat. Ach fhad is go dtig leat achan rud anseo a fheiceáil, is cuma. Maith go leor? Maith go leor. Iontach maith. So, sin é, pionta cnámh is dathaithe. Go minic insa Ghaeilge nuair atá dhá aidiacht in úsáid, go minic is ionann an ciall leis an dá aidiacht. So, piontaí cnámha is dathaithe. So, dathaithe sa chás seo is just piontaí, piontaí difriúla. Ok, so tá uilig ag tagairt do phiontaí agus aches and pains mar a deirtear sa Bhéarla. Maith go leor? Aon rud eile ar chor ar bith atá sibh ag iarraidh amharc air? Nó sin an, ní fiú seo a dhéanamh mura bhfuil sibh Mar a deir sibh, nó mar a gcuireann sibh in iúl nuair nuair atá deacracht agaibh le le rud a thuigbheáil, ok? So, b'fhéidir nach bhfuil aon deacracht agaibh, sin rud eile, ach má tá deacracht ar bith, abair amach é, ok? Ok, ok. So, tá an diúlach seo, tá an diúlach sin chomh tiubh sa chloigeann is nach n-aithneodh sé idir a thóin féin agus tóin Joe McPhibín. Diúlach, Cormac. Dave? An diúlach? An diúlach, sé is cineál. Person? It's that, it's, it's, it's a kind of derogatory term. Fan go bhfeicfidh mé goidé a deir sé. D-I-U fada L. Fellow, chap, bloke, lad. Maith go leor, it's an diúlach. That lad or that bloke. Right. Maith go leor. Go raibh maith agat. Aon amháin. Diúlach. Ok, so bhí Sam Yeats ina chónaí ar Shráid Erney. Bhí clós mór ansin aige a bhí lán de thrucailí láimhe agus de sheanrothair nach mbeadh coscáin, plútghardaí ná cloigíní orthu. Bheirfeadh an Yeatsach na trucailí ar iasacht do lucht brístí bataí agus lucht díolta scadán agus glasraí. ar scilling an lá agus d'fhéadfadh na páistí rothar a fhostú go ceann 2 uair a chloig ar chúpla pingin. Is minic a théadh gasúr chuige pingin a íoc agus a rá leis agus a rá gur mhaith leis an rothar a fháil ar fostú ar feadh uair a chloig. Nuair a gheibheadh sé an rothar, d'imeodh sé leis go Banagher agus d'fhanadh sé ansin i rith an lae. Ar theacht ar ais dó, bhéarfadh sé an rothar do ghasúr eile ar leathphingin agus déarfadh sé leis an déarfadh sé leis go raibh leathuair a chloig ar an rothar go fóill. Ach nuair a théadh an gasúr bocht ar ais chuig Sam leis an rothar, gheibheadh sé na físeacha. So gheibheadh sé na físeacha. Cad é físeacha? Is bun, bhuel, tá cúpla ciall leis, fees nó nó táillí ach chomh maith leis sin deir sé you get a hiding cineál de rud. Alright, alright. So na fís, físeacha. So, Okay, go raibh agat. Fís deir muid like vision or So vision an ciall, an bun ciall, ach thíos anseo deir sé fees, so deir sé, gheobhaidh sé na físeacha ach in other words you will get a, a really good hiding. So níl fhios agam, bheadh an, bheadh an daor ar an ghasúr cibé an rud a íoc as, as an rothar nó buille a fháil, is dóiche. So tá cúpla ciall féidearthachta ansin. Maith go leor? Ok. Ach Yeah, gheobhaidh sé na físeacha. Ok. Nuair a thosaigh an cogadh, théadh an iasach thart fán chathair ag cruinniú sean-iarann agus dhíolfadh sé seo leis na húdaráis le gunnaí a dhéanamh. Fuair sé bás ina fhear shaibhir. Maith go leor? Yeah. Ansin bhí an Dochtúir Mac Aba ann. Níorbh é sin a ainm ar chor ar bith, gídh go raibh a leithéid de dhochtúir ann go fíor. Agus níl fhios agam cad tuighe ar baisteadh an t-ainm sin air nó ba fhuath leis é. He hated it. Seán Ó Donnaile a ainm agus a sloinne ceart. Tugadh 'The Long Distance Melodeon Player' air fosta, nó théadh sé i gcónaí chuig na cluichí móra peile agus iomána i mBaile Átha Cliath agus é ag seinm leis i rith an bhealaigh ar an traein ag cruinniú pingneacha beaga. Bhíodh Bhíodh sé ag seinm taobh amuigh de Pháirc an Chrócaigh chomh maith agus ag deireadh an lae bhíodh suim mhaith airgid bailithe aige. Bhí glór briotach gliscinneach ag Seán Corr agus ba chúis é le leasainm eile a bhaisteadh air, St Tweezes of the Woses. So is léir go raibh cineál lisp, lisp beag ag an duine seo so Tugadh leasainm air St Tweezer of the Woses. Ba mhinic a bhí sé le cluinstin ar ardán an Arcadian nó bhí cineál de choirm ilghnéitheach ansin gach oíche Shathairn i ndiaidh an scannáin, agus is iomaí ubh agus tráta lofa a caitheadh leis nuair nár thaitin a chuid ceoil leis an lucht éisteachta. Níor chuala mé tásc ná tuairisc air le fada an lá agus níl fhios agam cé acu atá sé beo nó marbh. Ach más marbh atá sé, tá súil agam go bhfuil sé sna flaithis i gcuideachta Naomh Treasa na Rósanna, óir is iomaí dán molta a cheol sí, a cheol sé ina honóir. Maith go leor. Cad é mar atá seo agaibh? An bhfuil sé maith go leor? An bhfuil sé ró-shimplí nó? Ilghnéitheachta. Sé kind of all encompassing or all fan go bhfeicfidh mé cad é a deir an fhoclóir. Ilghné. L. G S Ilghnéitheach. All, all encompassing, diverse or various, okay? So ilghnéitheach various. So this like an open an open mic or whatever, whatever kind of scenario uh, after the, the films they would give this like open mic concert. Okay, so right. diverse and okay. various. Go on, Iontach maith. Eh, aon rud eile a chairde? Tráta, tráta lofa is tráta tomato. Lofa. Sé rotten. Rotten. Oh, right, right. Rotten tomatoes. Sé rotten tomatoes agus cad é eile? Ubh. Is iomaí ubh agus tráta lofa. So eggs oh, right. and rotten tomatoes. A caitheadh leis. A caitheadh leis that was thrown at him. Yeah, yeah. Good mate. Sin é. So. Scéaltaí beaga iad atá suimiúil, giota craic agus níl siad ró-dáiríre. An bhfuil rud ar bith eile, a chairde? Yeah, tásc ná tuairisc. Tásc ná tuairisc. So ní raibh aon iomrá air, he never heard anything about him after that. So níor chuala mé tásc ná tuairisc air le fada an lá. I haven't heard anything about him at all. It's just a, it's a figure of speech to say no word, no, no sign. Tásc ná tuairisc. Okay. Níor chuala mé tásc ná tuairisc air. I've heard no sign or no word of him. Maith go leor? Iontach maith. So, tá mé ag smaointiú go bhfuil an 40 bomaite againn leis an leis an seisiún seo agus fágann sin thart fá beagáinín níos mó ná 10 mbomaite fágtha, ok? Ok. Ar mhaith libh just amharc ar an chéad scéal eile? Ah, yeah, dul ar aghaidh. Yeah. Go maith. So, cuirfimid tús leis agus tiocfaimid ar ais. Agus bhí bhí mé ag iarraidh a rá chomh maith, eh, tá sé seo mar ábhar agam, eh, cionn is go bhfuil sé ar fáil agam ar go leictreonach. Ach má tá aon rud atá sibh ag iarraidh amharc air go speisialta, abair liom é agus déanfaidh mé iarracht rud éigin a fháil. Eh, tá tá 5 rang libh againn i rith na seachtaine. So, cuir i gcás, má deir sibh rud éigin liom tráthnóna inniu, déanfaidh mé iarracht é a fháil daoibh amárach nó an lá dár gcionn. Ok, so má tá aon rud speisialta ar mhaith libh díriú isteach air, abair, abair sin liom. Maith go leor? Ok. Yeah, come on. Iontach maith. So, an scéal beag seo, an sóisialaí. Eh, An bhfuil an scríbhneoireacht seo mór go leor nó thig liomsa é a mhéadú má tá má tá méadú de dhíth? Yeah, níos fearr. Ok. Iontach maith. Ó, suas ná síos. So, sóisialaí. Ciallaíonn sin a socialist. Maith go leor? Socialist. Yeah, yeah. So, sóisialaí ceart a bhí ann mar Harry Midgley agus mé ag éirí aníos i mBéal Feirste. thiar sna tríochaidí. Leoga, déarfadh lucht leanúna an Doibhlinigh gur Chumannach críochnaithe a bhí ann, agus gurb iomaí cuairt a thug sé ar Mhoscó na Rúise. Bhí baint ag mac Uí Mhídlí le Páirtí Lucht Oibre Éireann, Thuaidh. the NILP, agus ba mhinic é ag iomaíocht leis an Pháirtí Náisiúnta a raibh Seosamh Ó Doibhlin ina cheannaire air. Óir nuair nach mbeadh Sinn Féinigh le fáil le dhul in éadan iarrthóirí an Pháirtí Náisiúnta, bhéarfadh lucht na Poblachta tacaíocht do mhacasamhail Harry Midgley. So tá an t-am ag éirí gann anseo. So tabharfaidh siad tacaíocht do mhacasamhail Harry Midgley, Billy McMullan agus Tommy Geoghegan sna toghcháin in iarthar Bhéal Feirste. Nó san am sin bhí cuid mhór de bhaill an Lucht Oibre, a mhórchuid acu déarfainn, agus iad i bhfách le deireadh a chur leis an chríochdheighilt. Cad é an focal sin? Sin partition. Oh, okay. Okay. So bhí na polaiteoirí seo d'achan cineál, bhí siad cineál i bhfách le deireadh a chur leis. Okay. Dar leis an Mhidlíoch, so sin Midgley, dar le Midgley i ndiaidh tamaill, gurbh amaideach an mhaise do Phrotastúnaigh an Tuaiscirt cur in éadan na críochdheighilte ach gurbh fhearr glacadh leis an status quo mar go bhfacthas dó go mbeadh gléas ní b'fhearr orthu faoi ghlinnte fhiacha an Choláiste i mBéal Feirste. So the College, College Gardens in Belfast, nó is ann a bhí suíomh rialtas na Sé Chontae. B'in an áit a raibh an rialtas ag an am, or ní raibh Stormont tógtha go fóill. So seo sular tógadh Stormont, bhí an rialtas ina suí ag Fiacha an Choláiste, so College Gardens or College Square i mBéal Feirste. Okay. Ach dar leis an Midgley seo go mbeadh sé níos fearr Go mbeadh siad chomh maith faoi dhlínsí Bhéal Feirste agus a bheadh ó na TDanna i dTeach Laighean. Faoi dhlínsí, Cormac? Faoi dhlínsí? Faoi dhlínse, under the Oh, the law or something? Well, the dlínse, the dlínse is the, oh, what's the word? The kind of, I'd have to look it up, I forget the English of Jurisdiction it. or something? Is jurisdiction or something? Jurisdiction is the very word. Right. Very good. Dlínse, jurisdiction. So there we go. So faoi dhlínse na cúirte, faoi dhlínse under the jurisdiction of Iontach maith. So tá siad ag plé seo idir Home Rule nó cibé rud arbh fhearr a bheith faoi dhlínse Bhéal Feirste nó a bheith faoi dhlínse Teach Laighean i mBaile Átha Cliath. Okay? So, chonacthas dó nó bhfacthas dó go mbeadh gléas ní b'fhearr orthu faoi dhlínse fhiacha an Choláiste i mBéal Feirste, ná mar a bheadh orthu ó na TDanna i dTeach Laighean i bhfiacha an choláiste eile, mar a raibh rialtas an tSaorstáit i mBaile Átha Cliath. Agus d'fhág sé sin an NILP agus chuir sé, d'fhág sé an páirtí sin agus chuir sé Páirtí Lucht Oibre an Chomhaltais, an Chomhlathais ar bun, The Commonwealth Labour Party a thug sé air. Níor mhair an páirtí nua i bhfad mar dúradh nach raibh ann ach paiste gréine de pháirtí, agus d'iarr Harry Corr go nglacfaí leis mar bhall den Pháirtí Aontachtaigh. Cormac, bomaite, paiste gréine? Paiste gréine, is cineál de, ní raibh ann ach paiste gréine de pháirtí. Níl fhios agam an deir sé rud ar bith ins an fhoclóir ach fan go bhfeicfidh mé. Drochfhocal ag baint le B. Chuala mé fad ó shin. Love child, a love child, oh, paiste gréine. Oh, I've been there. A love child. There was only a love child of the, right. of, of the other party. Uh, Paiste gréine de pháirtí, it was only a love child of a party. Ní fiú é mar pháirtí, maith go leor. D'iarr sé dul isteach leis na hAontachtóirí agus Gabh mo leithscéal, beagáinín caillte anseo. Ó. Cá ndeachaigh mé anois? Oh dear soul. Tá mé ar shiúl ar mire anois, tá mé caillte. Ó. Tá mé go fóill caillte. Fáilte go dtí an Cumann. Right. D'iarr sé, d'iarr sé cead dul isteach ag na hAontachtóirí. Ok. Uh, fáilte roimhe ach go gairid ina dhiaidh sin, so he was welcomed, ach go gairid ina dhiaidh sin ceapadh é mar Aire Oideachais, so he was, he was, uh, he was voted as a, or he was chosen as, a, as the education minister. Ach tá an scéal le leanstan ar aghaidh, sílim go bhfuil muid beagáinín amach as am anseo, so just ar eagla eh, go, go gclisfidh agus go dtiocfaidh deireadh leis an rud gan aon rabhadh. Eh, tá súil agam go raibh sin sásúil go leor mar ábhar agaibh. Agus mar a deirim, ach ab é go gcuireann sibh nó iarraíonn sibh orm rudaí eile a dhéanamh, leanfaimid leis an chineál sin scéil don chuid eile den seachtain. Thig linn amharc ar rudaí eile má tá má tá sibh ag iarraidh amharc ar rudaí eile agus thig linn na scéalta a leanstan agus na a bheith ag plé leis na leis na foclaí de réir mar a thagaimid orthu. So mar a deirim, Aon requests agaibh don lá amárach? Níl. Níl ag an am seo. Tá sé maith go leor, an bhfuil? Tá. So just abair amach é má tá má tá rud ar leith ar ba mhaith libh amharc air, déanfaidh mise iarracht teacht ar rud éigin lena dhéanamh. Ach seachas sin, leanfaimid orainn leis an cineál scéil seo, ok? Yep. Iontach maith. So, tá mé just ag dúil le go dtiocfaidh deireadh leis seo ach Rachaimid ar ais ag an scéal agus just ná bí ná ná bí buartha má thagann deireadh leis. Tá duine ag teacht iontach mall anseo, níl fhios agam cé hí, ach tá an rang thart. An Heather atá ag teacht isteach anseo? Tá mé go breá. Tá tá fadhb. Ó, tá tusa, gabh mo leithscéal, tá tusa ann cheana féin. Tá mé dá dá uair. Iontach maith, iontach maith. Iontach maith. So fhad is go raibh tú, go raibh tú linn. Rachaidh mé ar ais ag an scéal ach tiocfaidh deireadh le seo taobh istigh de cúpla bomaite. Maith go leor? Tá. Maith go leor. Cormac, go raibh míle maith agat. So, ceapadh é ina Aire Oideachais. Bhí scéal ag dul thart an t-am úd agus má tá bréag, má bhí bréag ann, sorry, má tá bréag ann, bíodh, so if it was a lie, let it be a lie. Fá chigire eaglasta so an church inspector, cigire eaglasta, a bhí ag cur na bpáistí faoi scrúdú sa Teagasc Críostaí agus sa Scrioptúr in Áth Eochaill, Áth Eochaill sin Áth Eochaill i gContae Aontroma, Áth Eochaill, láimh leis an Bhaile Mheánach, so beside Ballymena i gContae Aontroma. Ok, scéal beag, scéal beag greannmhar é seo. Chuaigh an cigire, ministir de chuid na hEaglaise Preispitéirí, chuaigh sé isteach sa scoil agus gur fhiafraigh den mhúinteoir goidé an leabhar den Bhíobla a bhí a raibh an rang ag dul dó, what book of the Bible. Leabhar Isaiah, nó Iosua, glacaim leis gur Isaiah atá ansin, arsa an mháistir. Ansin arsa an cigire le gasúr beag a bhí ina shuí sa tsuíochán tosaigh, Anois, a mhic, an dtig leat inse domh cé a leag ballaí Jericho? Ok, the walls of Jericho. Cé a leag ballaí Jericho? Níor leag mise iad, a dhuine uasail, arsa an gasúr. Ach b'fhéidir gur leag Willie McQuilkin iad. Thiontaigh an ministir thart chuig an mhúinteoir agus ar seisean, Ar chuala.